bagulho que só vale muito a pena, sabe, a ser vivido a cada segundo. Porque você tem a lógica do a gente não sabe muito bem onde vai dar, tá ligado? Não tem um tempo que você não tá num momento decisivo, velho, dentro do fora do eixo. Todo momento é muito decisivo, isso é muito louco. Calcula la yerba, hoy nosotros tenemos de costo 3 pesos con 40 y nos quieren pagar un peso. No estamos pidiendo ganancia, nosotros estamos pidiendo el costo de nuestro producto. Pequeños, medianos productores, para luchar contra los grandes es tener, es juntarse así, juntarnos así, y que el gobierno también entienda de que el monopolio no sirve, sino el monopolio trae hambre, más pobreza. Esto está pasando ya de claro a oscuro, ¿viste? No se aguanta más. Cheia, vivendo pelo sino, fazendo caminho.